Hon oedd y foment. Roedd y cyfan yn dibynnu ar un clic o'r botwm. Roedd yn ddewis syml, dileu neu anfon. Pwys y dileu a bydde pob dim wedi bod yn iawn. Ond roedd rhan ohono i eisiau dangos fy hun, eisiau creu argraff ar Owen. Nes i feddwl, cer amdani. Roedd gen i ddewis, ac yn dibynnu ar y dewis hwnnw, byddai'r canlyniad yn un gwahanol iawn.